Selanjutnya adalah sesi tanya jawab. Kepada sahabat yang ingin bertanya dipersilahkan raise hand, nanti akan kita persilahkan untuk dibuka mic-nya. Sebentar. Ini ada yang raise hand. Kak Aulia raise hand, silakan Kak. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Guten Morgen. Sejuk. Sejuk tak? Sejuk. Aduh, berapa degree ya? Sini -1. sini panas. Ustaz, dan doa kena angkat tangan ke? Ha? Dan doa. Apa Kena dia? angkat tangan Boleh. Tak payah pun boleh tak? Pun boleh. Okey. Ustaz, one more question. Tuan cakap Alif-Billah dapat petunjuk yang ganjil-ganjil ya. Ustaz dapat tak? Tanya Bayu. Okeylah. Enjoy your holiday. Terima kasih. Terima Have a kasih. nice day. Lancashire. Bye. Oke, terima kasih Kak. Ya, silakan sahabat terutama yang baru ya, mungkin tadi setelah mengikuti syarahan ada beberapa yang agak kurang paham atau perlu dipertegas lagi. Silakan mumpung ada kesempatan kita langsung sampaikan ke Ustadz. Insya Allah nanti akan dijawab dengan Ustadz secara menyeluruh gitu ya. Silakan, ada? Kalau tak ada saya coba akan masuk ke chatroom. Ini juga ada beberapa yang masuk Ustadz. Dari sahabat Malaysia, dari Puan Dini Malaysia. Salam Ustadz. Bolehkah kita buat sholat duha dan tahajud sedangkan kita belum habis lagi qada atau ganti sholat fardu yang pernah kita tinggalkan sebelumnya? Itu pandangan ahli syariah. Itu pandangan ulama syariah. Betul. Ya. Jadi tidak masalah ya Ustadz. Jadi silakan saja ikuti aturan syariah yang ada gitu ya. Oke, berikutnya ada yang akan raise. Nah, dari Malaysia Kak Nur Laila, silakan dibuka mic. Bayu, Ya, gimana, Ustaz? saya nak tunjuk satu perkara. Oh ya, silakan Ustaz. Satu hadis Rasulullah SAW. Satu orang sudah bunuh 100 orang. Dia bunuh 100 orang, lepas tu dia nak bertaubat, dia jalan dan dia meninggal dunia. Dengar, dia bunuh 100 orang, dia jalan, dia nak taubat, dia meninggal dunia, dan dia dikira, ya Allah beri dia syurga, ahli jannah. Syurga. Kalau kita pakai ulama syariah, dia tidak boleh diampunkan pasal dia berdosa pada manusia. 100 orang dia bunuh. Tapi Allah ampunkan. Masuklah dalam syurga. 100 orang dia bunuh. Dosa pada manusia. Tengok ni. Ini ulama syariah. Lagi satu. Pelacur yang sudah ada umur. Kasih anjing minum. Dia dah ada umur. Pelacur berzina dah berpuluh tahun. Allah ampunkan. Karena kita ahli sufi percaya Allah tu Ghafurur Rahim. Maha adil, tidak menganiaya sesiapa juga hamba-hambanya. Sangat maha lembut kepada hamba-hambanya. Dan dia berfirman, rahmatku mendahului kemurkaan. Jadi, kalau ikut kita ahli sufi, kita lebih kepada Allah yang maha pengasih, maha penyayang. Bukan Allah yang menghukum, menganiaya, menyeksa. Itu bukan ahli sufi. Itu ahli syariah. Neraka, haram, itu ahli syariah. Ahli sufi tidak. Allah berfirman, bagaimana kamu memikirkan? Bagaimana kamu menetapkan? Celakalah kamu. Bagaimana kamu menetapkan? Celakalah kamu. Kita tak ada menetapkan. Ustaz, saya tak ada tangan. Saya tak boleh takbir. Adakah salat saya terima? Terima. Siapa yang menerima Allah? Bukan ulama.
Kan? Jadi kita ahli sufi lain. Dan saya dah berkata, kita tak pegang pada satu mazhab, Quran dan Sunnah. Khalifah yang dapat petunjuk. Dan kita akan lihat juga pandangan ulama-ulama syariah, sama ada kita bisa terima, enggak bisa kita ijtihad. Kita adalah ahli sufi. Jadi soalan yang ditanya itu, kalau kamu tanya kepada ahli syariah, tentu tak boleh. Tentu tak. Jadi bila-bila masa orang ini enggak bisa salat sunat malam karena utang dia yang fardu belum dibuat. Tapi kita tahu juga salat fardu tak ada qada. Mana ada qada? Tak ada. Macam mana dia nak salat sunat? Kalau puasa ya qada. Salat fardu enggak ada. Kalau tidak kena ada fidyah, enggak ada. Jadi kita ahli sufi lain. Nah, itu saya menjawabkan. Terima kasih Ustaz. Oke, semoga tadi yang bertanya dapat kepahaman ya. Oke, berikutnya ya kembali ke Kak Nur Laila Ahmad Syarif dari Malaysia. Silakan dibuka mic-nya. Silakan Kak. Ada? Nah, ada suara? Dah dengar suara dah. Cakap. Tak dengar. Dengar. Okey Ada Ustaz. suara? Assalamualaikum Ustaz. Saya nak tanya, seandainya kan kita zikrullah. Agak lebih keras sedikit Kak, maaf Kak. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Okey, untuk zikrullah, seandainya bila buka mata saya lebih fokus daripada tutup mata, so boleh tak saya sentosa dalam suasana buka mata instead of tutup mata? Ada masalah. Soalnya buka mata, tutup mata boleh ingat dia. Saya memang ada jamaah kita tak banyaklah, kurang dari 1%. Ustaz tutup mata, saya tak boleh khusyuk Ustaz. Saya mesti buka mata. Okey, buka mata. Soalnya mesti khusyuk. Pasal apa? Itu yang Imam Ghazali berkata, kalau kau tidak khusyuk dalam salat kau, neraka wil bagimu. Dan ini ulama syariat tak boleh terima. Jadi syarat mesti khusyuk ditolak. Jadi rukun salat menjadi 13. Kalau dengan Imam Ghazali jadi 14. Mesti khusyuk. Okay. Jadi kalau boleh khusyuk, buka mata, go ahead lah. Tapi jangan bila buka mata nampak tikus berlonjak-lonjak. Okey. Boleh, kalau boleh khusyuk tak apa. Okey. Ya, oke. Oke, begitu ya Kak ya. Jadi dicari yang nyamannya seperti apa. Kalau nyaman dibuka mata ya dipersilakan. Dengan tutup mata ya juga boleh gitu. Oke. Ada lagi? Silakan. Bisa resen. Yang baru-baru dipersilakan. Ada dari Selayar ada. Ayo silakan. Selayar nih paling oke nih, banyak jamaahnya. Ada? Tak ada, saya coba masuk lagi ke sambil menunggu yang bertanya langsung, saya coba masuk lagi ke chatroom. Oke, sebentar. Dari Bang Masrol Ibrahim, proses ijtihad hanya berlaku terhadap hukum hakam yang tidak jelas dan yang wujud di dalam Al-Quran atau Al-Sunnah. Sama ada ketidakjelasan itu berpuncak daripada lafaz yang terlalu umum atau berpuncak daripada kebolehan percayaan dalil yang digunakan itu sendiri. Oh, ini pernyataan aja Ustaz, tidak ada pertanyaan sepertinya ini. Oke, berikutnya ada ada juga nih. Kak Nita Sito, silakan dibuka mic-nya Kak. Bang Yasin bisa dibantu? Dah dibuka, oke silakan Kak. Suaranya belum terdengar, silakan.
Halo, ada? Belum terdengar, Kak? Ada dengar Kak. Bang, ini di kalau ini aja Bang, diperbolehkan unmute sendiri aja Bang. Halo, ada Kak Anita? Mungkin ada gangguan dengan mic ya, jadi agak kesulitan untuk bisa keluar suaranya. Ada Kak? Sebenarnya ada gangguan tuh Kak, mic-nya. Oke, sambil menunggu mungkin ini dulu dibetulkan dulu ya Kak, mic-nya diperbaiki dulu agar suaranya lebih bagus. Oke, saya coba masuk lagi ke grup dari Bang Agus Irianto, ini juga jamaah baru nampaknya Ustadz. Assalamualaikum Ustadz, izin bertanya, setiap jiwa, ruh dan minda yang berada di alam barzah tidak ada hubungan lagi dengan orang di dunia. Namun saya masih bingung, belum paham dengan Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj. Dapat bersolat berjamaah dengan jiwa para nabi atau nabi Allah. Terima kasih Ustaz. Bayu, saya tak mengajar ini Kak ini seminar. Bagaimana Ustaz? Ini saya tidak mengajar di seminar ini. Nanti akan bingung orang-orang yang baru di sini. Oh betul, betul, betul. Ini nanti di muzakarah saja Ustaz ya. Saya simpan di muzakarah. Oke. Oke. Dengan ini ada yang resen lagi dari Selayar, Kitra Selayar, dipersilakan buka mic. Silakan, bisa buka mic. Halo, Assalamualaikum. Ya, silakan. Ya, selamat sore, Bayu. Ya, sore, Bang. Silakan. Ustadz. Semoga kita semua sehat. Ya. Saya mau bertanya kepada Pak Ustadz, Pak Bayu. Silakan. Tadi kan ada semacam skema antara penciptaan zat dengan maha halus hingga ke wajah yang paling luar lah, maha halus itu. Pertanyaan saya di sini, apakah ada peluang atau potensi akankah yang diciptakan ini akan diperkenalkan bagian daripada yang paling luar itu utuh? Saya kira seperti itu pertanyaannya, Pak Bayu. Diperkenalkan. Bisa menangkap Ustadz maksudnya Ustadz? Enggak paham. Oh, bisa diperjelas Abang? Maaf pertanyaannya. Tadi ada suaranya agak putus-putus Bang, maaf. Dan wajah. Yang saya pertanyakan, akankah ciptaan ini akan diperbolehkan untuk mengenal yang katakanlah Allah Maha Halus itu utuh, bukan hanya seperti analogi Pak Ustadz, itu hanya ekornya. Akan keciptaan ini akan diperkenalkan kepada gajahnya begitu. Saya kira begitu, Pak Ustadz. Ya. Dapat ditangkap, Ustadz? Ya. Saya beri contoh ya. Ais yang terapung di lautan. Bisakah ais itu melihat ke semua lautan? Satu. Kedua, untuk melihat ke semua lautan itu, ais itu mesti cair. Kalau sudah cair, bisa dia melihat lautan itu. Paham saya kata ini? Ais yang terapung di lautan. Kalau dia melihat lautan kesemuanya, diri dia sendiri akan cair. Berarti harus sefrekuensi ya, Pak Ustadz ya? Seperti apa ya? Bagaimana, Abang? Berarti mungkin ibarat, katakanlah bukan analogi ais, mungkin harus lebih sefrekuensi dulu agar bisa
saling bersentuhan atau melihat begitu. Kalau kita tak wujud, bagaimana nak bersentuhan? Ingat Imam Ghazali berkata, kalau kamu kenal diri kamu, kamu kenal Tuhan kamu, kamu enggak wujud. Ingat Syekh Abdul Qadir berkata, hilangkan kewujudanmu. Jadi macam mana kita nak kenal? Itu pasal ahli sufi sudah kenal baru tahu tak kenal. Pasal kita tidak wujud. Kalau kita tidak wujud, bagaimana kita mau kenal? Itu dia. Dan tadi saya sudah kata, kita masih aku, berarti kita sudah syirik. Dari pandangan ahli sufi, kita sudah syirik. Selagi kita wujud, berarti ada dua wujud, Allah tidak esa. Kita sudah syirik. Macam mana kita nak kenal? Kita tak wujud. Ais itu tidak wujud. Ais itu sebenarnya air. Kita ini tidak wujud. Kita ini adalah zat yang terzakhir berupa manusia. Dan zat itu juga terzakhir daripada yang maha halus. Jadi untuk kita yang tidak wujud, bagaimana nak kenal yang wujud? Bila kita aku tu wujud, sudah timbul dua kewujudan. Jadi kita akan bertanya, kenapa begini, kenapa begitu, kenapa begini? Aku yang buat ni, aku yang memiliki aku. Jadi akuan. Wah, kita sehebat Allah. Kita tidak wujud. Dan tidak ada, kita sudah kenal baru tahu kita tidak kenal. Itu sebenarnya yang Imam Ahmad Rafi'i berkata, bila Allah mengajar kamu ilmu ini, kamu tidak akan jahil lagi. Bila kita tidak wujud, maka kita tidak akan tidak ada perselisih faham dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita tidak wujud. Jadi itu yang mustahak penghabisan. Kita sedar kita tidak wujud. Itu yang mustahak. Jadi kita tidak ada pelanggaran dengan kebesaran keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita enggak bisa lihat dia. Nak lihat dia, air batu mesti cair menjadi lautan sepenuhnya. Kalau air batu udah cair, bagaimana mau melihat lautan? Enggak bisa. Itu jawaban saya. Terima kasih. Semoga abang yang bertanya tadi mendapat kepahaman yang mungkin masih agak bingung antara wajibul wujud dan mungkinul wujud kali ya. Mungkin itu sebaiknya lebih diperdalam lagi agar lebih paham apa yang dimaksud dari pertanyaan tadi. Baik, kembali Kak Anita sudah siap? Silakan dibuka mic-nya. Assalamualaikum Bang Bayu. Assalamualaikum Ustaz. Salam. Ya, salam Kak. Ya, Ustaz. Ini saya mau bertanya, izin bertanya, gimana caranya saya ada saka, ada jin nasab di dalam saya. Cara mengatasinya itu gimana kalau sewaktu-waktu dia hadir lagi? Saya nggak mau itu, Ustaz. Kamu udah ambil sumpah syariah tadi? Dah, baru tadi. Kalau dia datang bilang, Ustaz saya enggak mau kamu datang lagi. Pergi daripada saya. Kalau mau datang pergi jumpa Ustaz saya dahulu. Minta izin. Oh iya iya. Iya, oh iya iya. Saya bicara gitu ya, Ustaz. Oh iya. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Ya. Okay. Alhamdulillah. Ya, terima kasih Kak Rita dari Solok. Oke, ada lagi yang akan bertanya? Silakan yang berkaitan dengan materi-materi yang dibawakan Ustadz di seminar hari ini. Silakan. Ada yang bertanya? Ya, ini ada pertanyaan dari Catrum. Assalamualaikum Ustadz, berkaitan dengan takdir. Semua urusan makhluk sudah ditetapkan takdirnya sejak azali. Manusia tidak hanya punya hak apa-apa untuk merubah takdirnya. Soalannya, Allah Maha Pemurah
Maha Penyayang kepada seluruh hambanya. Apakah mereka ditakdirkan oleh Allah masuk neraka itu memang telah takdir yang ditetapkan? Apakah hamba tidak ada usaha untuk meminta agar dapat masuk surga? Dan bagaimana kepada orang kafir? Seolah Allah ciptakan dia untuk masuk neraka. Demikian, Ustaz. Itu tanya ulama syariah. Ulama syariah yang menghukum mereka masuk neraka. Allah ada 99 rahmat dia menunggu semua ciptaannya. Dan Rasulullah berkata, kalau orang kafir tahu tentang ini, tak ada satu pun putus asa masuk syurga. Macam mana itu? Kenapa tidak dipakai? Kenapa tidak dipakai rahmatku mendahului kemurkaanku? Kenapa tidak dipakai itu? Dan kita ini, jasad kita ini, diberi jasad yang baru bila kita dibangkitkan. Jasad yang baru ni apa dosanya nak masuk neraka? Dan juga jasad ini ada 50 trilion atom yang bertasbih kepada Allah setiap masa. Ingat, ulang lagi. Jasad ini ada 50 trilion atom yang bertasbih kepada Allah setiap masa. Kenapa dia masuk neraka? Itu pasal Allah berfirman, jangan kamu menghukum, jangan kamu menetapkan, jangan kamu berfikir dan kamu berhukum. Menetapkan, memikir dan menetapkan, celakalah kamu. Dan Allah adalah seadil-adil Tuhan. Dan Nabi Isa berkata, siapa mengambil pedang keadilan di tangan Tuhan, celakalah dia. Jadi jangan menghukum. Kerana menghukum ini, kita ada masalah di arena antarabangsa untuk menegakkan Tuhan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kamu baca di arena antarabangsa, orang Barat maki hamun Allah, Tuhan yang suka menyiksa, Tuhan penjenayah, Tuhan yang tak ada hati perut, Tuhan yang suka-suka menyiksa, Tuhan yang maha besar, buli yang maha kecil, macam-macam dimaki Tuhan. Kerana kamu pandai-pandai mengatakan Allah akan masukkan mereka dalam neraka. Pada saat ini ada orang dalam neraka? Enggak ada. Enggak ada orang dalam neraka. Dan ada juga firman dia, begitulah Allah menakut-nakutkan mereka dengan firman-firman neraka-neraka ini. Kalau nenek kita berkata kepada cucunya, kamu curi goreng pisang nenek, nenek akan bakar kamu hidup-hidup. Adakah nenek itu akan buat begitu? Atau gertak saja? Dan Tuhan lebih maha mencintai umat dia daripada nenek ini. Adakah Tuhan akan buat begitu? Itu pasal saya minta ahli syariah berhenti cakap neraka-neraka, kerana padri Kristian juga berkata kepada saya, kalau Tuhan kamu dengan Tuhan dalam Injil adalah sama, saya mengucapkan best of luck to you. Kerana kita pun juga berdakwah neraka, mereka lari dari agama kita. Agama Kristian. Tak mau lagi. Tuhan jahat, Tuhan penjenayah. Dan ini sudah timbul di Malaysia. Satu ustaz berkata, satu orang tu bertanya, adakah Allah adil bila kita mesti ikut takdir, lepas tu dia masukkan kita dalam neraka? Dan di jamaah kita sudah timbul ini juga soalan. Jadi kalau kamu ulama syariah mau tekan-tekan kepada neraka-neraka, teruskan. Tapi kita ahli sufi, kita tahu Tuhan kita maha pengasih, maha penyayang. Dia berfirman, aku tidak anyanya hamba-Ku walau seberat atom, dan aku adalah maha lembut kepada kesemua hamba-hamba-Ku. Dan sampai sekarang belum dimasukkan sesiapa dalam neraka lagi. Neraka tu belum ada lagi penghuninya. Jadi jangan kita menuduh Allah masuk orang dalam neraka. Orang Barat sudah
memandang Islam sebagai hamba agama yang menyeksa. Itu timbul Islamofobia. Satu dunia takut dengan Islam. Kerana kita asyik takut orang neraka. Allah akan masukkan dalam neraka. Allah tak ada kasih sayang ke? Tidakkah dia berfirman, rahmatku mendahului kemurkaanku. 99 kasih sayangku menunggu kamu di hari kemudian. Satu kasih sayangku membuat satu dunia boleh berkasih sayang. 99 kasih sayangku menunggu kamu di hari kemudian. Rasulullah SAW bersabda, kalau orang kafir tahu tentang ini, tidak akan putus asa masuk syurga. Ada lagi banyak dalil-dalil yang menunjukkan Allah tidak sezalim seperti kamu katakan. Janganlah menuduh Allah yang belum dia buat lagi. Dia belum masukkan orang dalam neraka. Kenapa tuduh-tuduh? Tak bagus. Merosakkan nama Allah. Mereka tidak menghormati Allah seperti sepatutnya. Mereka tidak mengagungkan Allah seperti sepatutnya. Kenapa? Kerana tuduh Allah menyeksa. Allah dah buat tu. Tak boleh dia gentak, takut-takutkan. Tapi kita kata seolah-olah sebenar-benar dia akan menyiksa. Jadi orang barat tengok, jahatnya Tuhan Islam. Jadi jangan buat begitu pada Allah. Tidakkah kamu kasih sayang pada Allah? Mengapa kamu tuduh dia menyiksa, masukkan orang dalam neraka? Tidak boleh dia gertak, menakutkan. Kenapa kamu menuduh dia buat bukan yang dia belum buat lagi? Adakah kamu pergi satu kampung, kata nenek akan bakar cucu dia kerana curi goreng pisang? Adakah kamu kata begitu pada nenek tu? Dia cuma gertak saja. Jadi jagalah nama Allah. Sayanglah Allah. Dan jangan kata ini semua kerana orang barat menjadikan satu senjata untuk di arena antarabangsa mengutuk Allah, mengutuk Rasulullah, Al-Quran dan Islam. Jagalah. Jangan timbulkan neraka-neraka. Sekarang tahu orang kafir, Kristian, dah tak ada pakai neraka. God love you. Tuhan cintakan kamu. Tuhan siapkan rumah dalam syurga untukmu. Dah bertukar. Bagi orang yang LGBT, orang yang homoseksual, God love you. Tengok, diorang tukar cara diorang berdakwah. Islam tidak mau bertukar, masih menuduh Allah jahat. Allah jahat. Islam kita ulama. Masuk neraka. Allah dah buat ke? Belum. Tapi kamu kata gini, orang barat sudah mengatakan Allah jahat. Berjenayah, nyanyuk, suka membunuh, suka menyiksa, tidak adil dan sebagainya. Jagalah. Jangan suka-suka hati dekat Allah masukkan orang dalam neraka. Seperti Allah suka buat begitu. Itu jawapan saya. Ya, terima kasih Ustaz. Semoga tadi yang bertanya mendapat kepahaman ya. Oke. Ada lagi yang akan bertanya? Silakan. Kita masih ada sedikit waktu. Ada? Ini di chat room ada lagi yang masuk. Sepertinya ini juga jamaah baru Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz maaf mau tanya. Apakah keimanan seseorang ada pasang surut Ustaz, ada naik, ada turun begitu Ustaz? Memang ada. Pasal apa? Kita lihat juga Rasulullah SAW bila turun wahyu pertama, lepas tu lama juga baru turun wahyu yang lain. Jadi orang-orang kafir berkata, Allah SWT meninggalkan Muhammad. Allah SWT meninggalkan Muhammad. Memang ada. Kerana kadang-kadang Allah tak mau kita cepat sangat. Maka takdir kita memang ada turun. Tapi naik. Memang ada. Itu sudah ditakdirkan begitu. Allah lebih mengetahui. Tak mau dia budak baru meniarap terus berlari. Enggak mau dia begitu. Jadi dia susunkan meniarap, merangkak, berjalan, baru berlari. Jadi memang ada up and down lah. Itu sudah tersirat dalam takdir. Ya.
Ya, terima kasih Ustaz. Ya, begitu juga dengan sahabat yang baru ya, yang baru kali ini mengikuti seminar mungkin masih agak bingung gitu ya untuk membedakan bagaimana apa perbedaan syariah dengan sufi, tasawuf dan nabi-nabi gitu ya. Mungkin disarankan bisa untuk menyimak video-video kuliah sufi yang sudah ada di publish di YouTube secara bertahap, coba dipahami, diputar, insya Allah nanti akan Allah berikan kepahaman kepada sahabat semua. Ya, ada lagi yang bertanya? Ada? Di chatroom sudah tidak ada. Ada yang mau bertanya langsung? Ada? Silakan raise hand, silakan. Jika tak ada lagi, mungkin itu berakhir Ustaz. Mungkin ini sepertinya tidak ada lagi yang bertanya. Mungkin sebagai akhir, oh ada, sebentar. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dari mana ini Abang? Ya. Siapa Bang? Saya Muhammad Dini dari Singapura. Ya, silakan Bang Muhammad Dini, silakan. Ya. Pertama kali saya mau berucap kepada Arif Billah kita, Ustaz yang kita hormat. Sangatlah kita berterima kasih kerana pengorbanan Ustaz dari Jerman dalam jam-jam pagi sudi buat pengisytiharan ceramah ini, dan kepada semua yang sama-sama baru ambil ikrah di dalam perjalanan kita ini, saya cadangkan ulanglah kembali apabila Ustaz membuka kelas-kelas baru sebegini supaya kita boleh mendalami dengan lebih dalam pengertian pengajaran Ustaz. Itu saja Ustaz. Terima kasih. Jaga diri Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Abang. Terima kasih. Ya, satu lagi kesempatan nih. Sudah angkat tangan Muslim, Bang Muslim silakan, mungkin ini pertanyaan terakhir ya. Silakan. Dibuka mic-nya, unmute ya. Oke. Assalamualaikum Ustaz. Pak Bayu. Ya. Saya ada persoalan. Saya nak tanya Ustaz tentang apakah dari sudut pandangan ahli sufi terhadap kepada perubatan-perubatan Islam, syifa dan yang lainlah berkata yang berlandaskan Al-Quran dan hadis. Itu pertanyaan saya yang pertama. Yang kedua, apakah perbezaan ciptaan dan pencipta? Itu saja Ustaz. Terima kasih. Pertama, saya tak ada masalah dengan perubatan ruqyah ke apa selagi bersandarkan pada Al-Quran. Tak ada apa-apalah kan. Jangan kita pakai ilmu hitam itu semua, itu tak boleh lah. Rasulullah pun mengubat orang menggunakan Al-Quran juga. Jadi itu satu. Kedua, tentang ciptaan dan pencipta. Saya dah katakan ciptaan tu tak wujud. Kalau dia esa, mana boleh ada dua wujud? Esa dalam bahasa orang putih infinite. Infinite mana keseluruhan satu saja. Tak boleh kongsi kewujudan dengan lain. Kalau dia kongsi kewujudan dengan ciptaan, sudah tidak esa. Kalau dia berkongsi kebijaksanaan dengan ciptaan, tak esa. Kalau dia berkongsi kuasa dengan ciptaan, tak esa. Ciptaan itu adalah penzahiran daripada dia. Dia menyerupa. Ciptaan seperti kita tengok botol plastik. Botol tu tak wujud. Yang wujud sebenarnya plastik berupa botol. Itu dia. Kalau kita faham itu. Kita tengok meja kayu. Meja tu tak wujud. Kayu tu berupa meja. Jadi pencipta dengan ciptaan, ciptaan pun tak wujud. Jadi daripada yang maha halus terzahir ciptaan yang pertama zat, itu yang wajibul wujud. Daripada zat itu terzahir mungkinul wujud ciptaan yang lain. Jadi ciptaan yang zat ini dan ciptaan yang lain itu adalah satu ciptaan. Mungkinul dengan wajibul wujud yang terzahir
daripada yang maha halus. Makna maha halus menjerupa ciptaan-ciptaan, menjerupa. Bukan wujud berasingan, tidak. Seperti air batu dalam perut laut. Air batu itu terjadi dari air laut keras dalam laut, dalam perut laut. Jadi bila dia cair kembali menjadi air. Bila dia keras menjadi air batu, tapi tetap air. Bagi orang yang makrifat air batu, dia tahu itu air. Bagi orang makrifat kepada kejadian, dia tahu kejadian itu adalah penzahiran daripada yang maha halus dari pandangan makrifat. Dia hanya nampak satu wujud. Itu pasal inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Daripada aku kepada aku. Aku yang zahir, aku juga yang batin. Aku yang awal, aku juga yang akhir. Pimai-pimai kat situ juga. Air batu tu air. Air tu air batu kat situ juga. Tak ada wujud yang lain. Wujud yang satu. Jadi ciptaan tu tak ada. Itu pasal kita dah kenal. Baru tahu kita tak kenal kerana kita tidak wujud. Kita tak tahu Allah tu personally, pribadi macam mana. Tidak tahu. Nak tahu, kita sendiri tak wujud. Macam mana nak tahu? Tak boleh. Kita tak boleh tahu. Jadi, macam mana ciptaan itu adalah penzahiran ataupun pencipta merupakan dirinya sebagai ciptaan. Tapi bukan semua diri Allah tu merupakan dirinya sebagai ciptaan. Itu saja jadi wahdatul wujud atau pentaisma. Hanya sedikit diri dia tu yang merupakan seperti ciptaan. Itu yang maha halus tu. Kerana yang maha halus baru kita tahu dia maha besar, maha tinggi, maha luas, maha meliputi. Baru kita tahu dia maha halus. Yang sedikit tu kan, baru kita kenal dia. Jadi untuk kita nak katakan apa tu ciptaan dengan pencipta adalah ciptaan itu adalah pencipta merupakan diri dia sebagai ciptaan. Seperti plastik merupakan dirinya sebagai botol. Seperti kayu merupakan dirinya sebagai meja. Meja tak wujud. Botol tu tak wujud. Yang botol itu sebenarnya plastik. Meja itu sebenarnya kayu. Selipar Jepun. Selipar Jepun tu tidak wujud. Yang wujud getah. Jadi orang yang makrifat, dia nampak getah atau pokok getah. Baju tu tidak wujud. Yang wujud benang yang daripada kapas. Kalau dia pandang hakikat benang, makrifat pas. Sama juga selipar Jepun. Dia pandang hakikat getah, makrifat pokok getah. Dia ciptaan. Dia pandang orang yang sudah makrifat, dia pandang pada ciptaan, dia tahu hakikatnya itu zat. Dia pandang pada makrifat, dia tahu semua tu daripada yang maha halus. Jadi zat itu adalah ciptaan permulaan awal, dan mungkinul wujud tu ciptaan yang lain tu, mungkinul wujud ada ciptaan yang lain tu, itu adalah daripada zat. Tapi ini semua adalah penzahiran daripada yang maha halus, yang menjerupa ni. Menjerupa. Jadi plastik menjerupa botol. Kayu menjerupa bangku atau meja. Getah menjerupa selipar Jepun. Tapi kalau kita perhati, hanya ada plastik, bukan botol. Hanya ada kayu, bukan meja. Hanya ada baju tu, hanya nampak, kita nampak benang. Tak nampak bajunya. Dan bila kita pandang lagi jauh, kita tak nampak getah, kita nampak pokok getah. Kita tak nampak kayu, kita nampak pokok. Belakang yang lagi satu, kita bila tengok pada ciptaan, kita tak nampak ciptaan, kita tak nampak zat, kita nampak yang maha halus. Ini semua adalah
penzahiran. Itu pasal Allah berfirman, aku juga yang zahir. Aku juga yang batin. Kita tidak wujud. Kalau zahir batin dia, mana kita? Tak wujud. Jadi tak ada perbezaan ciptaan dengan pencipta kalau kita tahu, kerana tak ada dua wujud. Itu satu wujud, air menyerupa air batu, kayu menyerupa meja, plastik menyerupa botol, yang maha halus menyerupa ciptaan. Jadi ada satu wujud saja, tidak ada dua. Itu pandangan makrifat. Saya harap awak faham. Okey. Okey, ya, mudah-mudahan. Tapi kita nak beritahu juga, kita tiap-tiap hari Sabtu ada tazkirah. Tiap-tiap hari Sabtu malam. Boleh ikutlah. Dan bagi mereka yang mau latih lagi tentang mau khusyuk dalam salat dan sebagainya, kita dalam tazkirah ni, setiap akhir tazkirah, kita akan ada latihan tentang ini. Jadi kalau mau, tiap-tiap Sabtu malam minggu, insya-Allah, saya mula dari minggu depan saya ingat, kita akan adakan. Tapi bila sampai bulan puasa, kita ada off. Sampai lepas hari raya pun kita mulai balik lah. Ya, terima kasih Ustaz. Semoga tadi Bang Muslim mendapat kepahaman juga kepada sahabat-sahabat yang lain. Baik Ustaz, itu tadi merupakan pertanyaan terakhir Ustaz sebagai akhir dari sisi pertanyaan sore hari ini. Ya Ustaz, seperti biasa di akhir seminar, mohon Ustaz berkenan untuk berdoa Ustaz kepada untuk kami semua Ustaz. Berdoa Ustaz. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut rahmatan inda al-maut maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najati minan nar wal afwa inda hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah ya farijal ham ya kashifal ham ya man li ibadi yaghfir wa yarham wa yadah ala fid dunya wal akhirah ya Allah. Wa yadafi'ul bala fid dunya wal akhirah ya Rahman wa yadafi'ul bala fid dunya wal akhirah ya Rahim. Irfa bala wal waba wal fahsya wal munkar wa syufal mukhtalifah wa sadaida wal mihan mustahar minha wa bama batan fi baladina haswa buldan muslimin ammah innaka lama tasha'un qadir. Allahumma inna nas'aluka Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dawa fihum subhanaka amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Minta maaf karena cuaca sejuk. Jadi kita tangan. Baik. Assalamualaikum wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.